go your way, I go my way. You go perform maybe 3 o'clock, I come perform 4 o'clock, or I come perform 9 o'clock. We perform nicely. You dey tell promoter say why they put me for flyer top. Hey, Stonebwoy, hey, you see that thing you go do, wey you dey do your what what launch and anybody wey dey call himself dancehall king. Everybody know for Ghana say me I dey call myself dancehall king. You when you start dancehall? You when? Who show you dancehall? When you start, those alo alo things they do like Konimo, Konimo, Rastafari. If you say, if you so they do for there, who show you? You wey you come follow me, and me and you go start keep me and you we go Madina, they go beat you for car. Me and you can they come my house, Blue Lagoon that time. You see my ghetto small girl, you dey come out there, you dey believe me. You wan come show people say you don't know anything, you no go fit pass. Bad man, if me I play moko, me I say none shall pass. Or if you say be play thing, it be spiritual calling, oh. Not see am like that o. Wobɛwu. Nigga, wobɛwu. Wo ne me bɛdwane, wobɛwu. Wobɛwu. Hey! You are party like you are see, if you say if you dey live good life, like you go get, you know how many things wey we do wey God take away from inside. But because of your bad mind, that's why God even make you disabled. You get bad mind. So that's why you be disabled. You are a disabled person. Don't try and fight an able person. You no go fit. Yeah. Or if you say if you tell Baba Sadiq say make you no put me for the, then Baba Sadiq say that nonsense thing those days. Samini. You know they shock me because you see the lineage you from, no? The lineage you from, maybe Samini, those things you saw you dey do me. I dem dem am left and right. I dem dem your father Samini way for I dem dem am. If you saw Samini in character dey. Those days, if Samini dey shut up, he dey, and those Samini be very big. We promoters, if you come and tell me, Charlie, Samini say if you dey shut up there, you no go fit play. So Charlie, we make sorry. I say, hey, Samini, hey, hey, Samini, Wasia, if the same thing you can't be follow, go ask your father Samini sef. He no fit reach. 'Cause the speed I dey top, no be generator dey take spark am o. It be the Holy Spirit of God in generator wey I dey use. E no be mankind generator. Wobɛwu. Wobɛwu. 'Cause the fighting you wan fight me and the thing you wan take do and show people say you no be good person. I dey tell you. Or if you say you be good person, somebody wey dey do thing for dark. But now we conjure God o. We conjure God. So conjure your gods, make I see. We will conjure God. Hey, you wan fight God. The only, you don't know what Psalm 35 do for man. We will conjure God. We conjure. We call God. So conjure your gods. I need 1,000 gods, conjure them. I go show you say just one God go kill them. As they are sons of Pharaohs, stubborn children, unbelievers, people wey they don't know say God exists. Wey dey seem like visa dey work. God be so God dey. God be so God dey. The way me I dey, so God dey. How you dey see this thing? And some people dey just dey talk nonsense, nonsense. Some bloggers wey you say, omo some aburokyire, omo ni Ghana, na omo pɛ sɛ omo nka asɛm no bi, omo bisa sɛ, oh, Shatta, Charlie, what really happened? Make I tell, oh, Charlie, we all get show. We Stonebwoy, e be like they put out the flyer first. So the day of the show, they put out my picture too for the flyer top. He vex, say he no go come the show. Your mother. See, if you say Ghana music, they do one for you. If you saw Samini can carry Ghana music for show, that where I don't call am for show. 'Cause if you say, yeah, Ghana, the whole Ghana, the whole Ghana. Right now, the youth, they wise up o. The youth, they think now. Right now, the youth, they reason deep. Most of the boys for street wey they feel say those things, right now, they think deep. They think deep. So they watch who dey speak something wey they fit make money out of am. As yeah, you did every day, they lie boys with travel, then go here, then go here. As yeah, can't tell me when your father collect visa for you, you take travel before. Can't tell me. No be I beg you, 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 I beg you. You come then they work your laptop, they work your laptop. You be disabled. Nigga, you be disabled. Don't be a humble, disabled person. Do every day if you wake up, thank God. Say you be disabled wey sef, Ghana, they say, oh no, I didn't send it now, yeah, send it now, yeah, send it now. If you people wey make Stonebwoy get shoulders, disabled guy, if you comot gun, if you take gun, dey scare people for town. Disabled guy. You no do anything, then comot gun. You no do anything, then comot gun. You no do anything, then comot gun. Oh, people dey see that, they watch and say he be disabled. So, I go slap you that way. I go break that other leg. I go break am, eh. Make you think, make you sit for chair inside, break. You dey do these things. Before you realize, your other leg go break. Dey do these things. Before you realize, your other leg, you go break am for some place for you, eh. Disabled guy like you can't dey there, there. If you want dictate to people wey dem sure dey do, you no be for disabled. You no be for disabled people. If you pity, dey pity you, how wey dey make you dey sing for Ghana. If you pity, dey pity you, wey dey make you dey sing for Ghana. Oh, ne na ye ne ya, ne na ye ne ya, ne na ye ne ya, oh dear, oh, ne na ye ne ya, ne na ye ne ya. Your leg dey pain you. Humble yourself. Don't be stupid. Say if I dey show up, you go wan tell the promoter say make they comot me for the show. You know how many promoters wey I dey hear those things wey if you get some show, then you wan do like you the headline. Kwasi, you dey fit go sit TV top for other places. They tell you, you be the only artist wey e fill stadium. The first artist wey e do this. The first. Kwasi, you think say Ghana youth dey fool, eh? Right, internet dey o. Don't dey lie people, because it's not that when they lie people, people dey see like you be foolish guy. You be a foolish guy. Kwasi, disabled guy wey e dey there wey into marry. Disabled. You be disabled. Anybody wey dey follow you, make e know. I wan make people know. Say if you dey America, like you get special parking place, disabled. If you dey America, and if you are disabled, e no be anything. If you hear say you get accident wey you dismantle, e no be anything. Come come play for here. Here Psalm 35 dey here. We conjure God. We no get gods. Dan. Here we no conjure gods o. We conjure God, the Almighty God. Psalm 35. E be go dey burn you people. Say, bring them to confusion and dishonor who despise my health. You wan despise my health? You go dey in confusion mode. You go put you for confusion mode. Say you wan dig pit for me, you go fall inside. You wan dig pit for me, you go fall that pit inside. As you go do that your video, and make I look for that thing. I wan make people hear what he talk. Kwasi, if plenty of you no hear that thing, then you can hear say, why Shatta Wale did this? Why Shatta Wale did this? Kwasi, you're disabled artist. Now I wan play something for you. You go do in launch something. You mean I dey play for some girls. The girls no hear before. Oja. This one, the media no circulate am. Make I repeat am again. Your artist no disabled, no, e be dey talk say the person mother, no. Fuck anybody wey talk say e be the dancehall king mother. Asia, you people dey do like that one, you no hear. Hey, you people wey you no hear, your mother. Hey, you people tell your mother say I see them my mother. Tell them my mothers and mothers say, I say, if you been fan anywhere, your mother. If you see me for street, meet me and tell me what I go diss your mother. Sia. Sia, when we dey talk, then people want to like, that boy say, your artist, he dey do one for dark. If be darkness inside the day, me I be light. Me I be light. You know the fear. Artists wey dey the industry side for decades, you know the fear. Your artist when he come, he fall down 10 years, we rise up before. The coming of Christ be in this. The return of Moses be in this. The David and Goliath be in this. The times of Noah, it be in this. Trust me. As I return, I no go give anybody gaba like that. And this trip, me I vex everybody because the whole country itself, people may confuse. They don't know what be truth. So people don't even believe in God. They believe in NDC and NPP. Stupid life. Me, I no dey believe in NDC, NPP. I no dey believe in only no Ghana government. I no dey believe in no politician. I no dey believe in anybody. If you love me, you are with me. If you don't love me, get the fuck out of my face. Because me be God I dey work with. If you go fit conjure God like me, then we can be friends. God dey in some place, but I call God. I call am. That's what I want to tell people. If people no know, I dey tell you. If you want understand the meaning of me, na me know. I dey tell you people today. I call God. Who no know? I dey tell you. So you no know what we dey do. You both, you dey play. As I dey sit here, God dey sit my body. Or you dey stand my back. You no call God. So shut up. Because the man wey create you, no dey appreciate am. Me, I dey appreciate God. I no care how you dey feel, how you dey see me. Watch me like me, I can't do it there. I wear my basketball, I wear shirt. I no mind how you dey see me. Because God, you don't need all your materialistic, foolish mindsets. Somebody say, make I show you the video again. Make I show you the video. Yeah. Then if I go talk my own, then somebody tell me say, oh, why you dey talk Stonebwoy matter like that? As you go talk that thing, I wait. Bad man, me I be gangster. Oh. If you don't know me, you don't know. You don't ask my friends, they go tell you. Me, I be very bad boy. But I'm just intelligent on the side. So I no dey use my bad boy dey take do nonsense. I no dey fight for outside. How many times I go outside? I no dey fight with anybody for outside. No, I don't get that thing for outside. I see the music industry. E just dey pain them say somebody like me come the music industry is that way they no dey fit stop. Bro, I'm not a train for you to stop. I'm not a car with brake pads. Bro, I move with spirits. Honestly, me, I tattoo my face like that. Honestly, I tattoo my face right here. I write spirit and secrets. Or secrets and spirits. Bro, you don't have an idea of what is happening. You don't have an idea. So what the fuck is wrong with you? You want to fight spirits? Bro, you can't fight my spirits. There are too many. There are too many. Do you know how many angels wey I call before I meet God? You don't have an idea, so shut up. Go call your malam. He go tell you. Ask your malam. He go tell you. You know say you get malam wey you powerful. Go ask am. He go tell you. Say, you see this boy? He call God. Me, I call God. So fuck you and your disabled artists. Wey no be humble. Wey dey pull gun for public. Fuck you and that your disabled artists. See, if you say we dey do pity love for here. They do pity love. Like every artist, they get one disabled artist. Check every artist. Check every country. And them Nigerians, they call them as superstars. Come, they come, they come. You go do pity, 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 pity. I see ya. Or if you say, yeah, they tell you, your Stonebwoy, you no get money. Where? Your Stonebwoy, they say, you no see money yet, sef. And if you no take it, you no go see money well. Or if you say what? You know how many labels they chase you and things they want sign, and the money they call it be nonsense. Massa, me, I no come here to do chicken change. Oh. I no come here to do prestige, prestige. And now, so I signed to this label. I know say they don't pay me. Me, I no fit lie to my fans. I don't pack money. I dey make money in a tankers. Go check my bankers. These cars I dey drive. Your mother. I get four Range Rovers, so wey man park. I dey use one. Your mother. Man get Benzes, man get Land Cruisers. Man get cars for company wey dey wear cars. Your mother, what you want can tell me? What you want show me? Your Stonebwoy, no? Your Stonebwoy, no? Wey you put dey talk say, why I dey insult am? Your cripple, no? Your cripple, your disabled, no? Anybody wey say him be the dancehall king, mother. People dey there, you come dey there, you come dey talk nonsense. Some people fit talk, ah, come, why, oh, but this thing too, but why? So Ghana, why is this thing happening? No, why is this thing the stupid young boys that don't want to reason? That is why the politicians are going to be using you. If you dey depend on them, that why you say you no get hope. As you dey there like this Ghana inside, you no get hope. Your hope, oh, you no dey, you no know where your hope dey. You no know where your hope dey. You no get hope. So as you dey hustle. Hell, the hustle be hard. Shatta Movement fans, they no dey hustle. So say, "Omo, Shatta, you get momo. Omo, Shatta salty. Omo, Shatta tutu bibi momo. Omo, nya bibi kakra to run them myself." 'Cause me to my little way I dey fit do be that. Omo, I sort the fans. I dey pay some bills. I dey help some people open business. I dey do this. Yeah, that be the artist they get. That why Shatta Movement fans, they no dey leave Shatta Wale. I see how your artist, what they do for you. Your artist, what they do for you? E just dey show you fake life. Today you travel go here, tomorrow you travel go here. The people dey say like if you hard work. Kwasia, how much? Me if I dey travel like that, like I buy aeroplanes. If I dey travel like that, like I buy helicopters. People come dey there when man dey talk. Then somebody come dey do nonsense thing. Then somebody come do nonsense life. Somebody wan show some life. No be play team man dey play for you. You understand me? No be play team man dey play for you. Make nobody come dey judge me wey e no dey this business inside. They wan talk to me anyhow. Massa, me I get heart o. But if I put my heart down, what go dey there be padlock. When I come like this, you are dead. I go tell you anything. I no care whether your mother, your father, or anybody did. I go tell you anything. 'Cause you are very stupid. You are being stupid. Like you no wan learn. Shout out to Berekum. I dey come make we just have some fun and, you know, chill and, you know. All my girls around Berekum, my boys, you know. Yeah, pull up hard. Tomorrow make we play music. Go dey dance. I'm already where I go dance for Berekum. 'Cause I go perform, I win the enemy. I conquer them. Kwasia. You know, so your spirit no strong. So as they say, they go Abeka, you no come there. Like that, if you come there, say, something go from the cloud slap you. Your leg one go break atache. Disable artist. Kwasia, when they are talking, you say, "Me, they no talk." Your artist be disabled. Your artist be disabled. So tell am make e humble. 'Cause you no go fit see this table. Otherwise, I go ride am, eh? Like I dey keep am for my stable. How you dey see that thing? People play their high top. Play their high top. The way people dey fight me, every day I make ready. Every day I make ready for this thing. I no go lie you. Every day I make ready. 'Cause just music wey man dey do, people wan take the thing like we dey war. And when I big people dey the country inside, they dey watch, they say like, hey, hey, musicians. Make they watch that thing. Before they realize, dem go take this music and dem go chop president. They go see. Me, if I chop president, I go sack every old man for office. Every old man, anybody wey be old, you no go dey office. Which old man? Old man wey, you know the old man we hear old men grow, wey they don't know what dey go on. You dey tell some old man like that, then he vex. Say, "Oh, what are you talking about? Oh, what are you talking about? Oh, what?" 'Cause if we get people wey dey be leaders for this country, they will say, "No, somebody is causing this boy to always talk. And we have to stop those people." But everything, oh, Shatta Wale, Shatta. If you see me like that, it be mistake for your life. 'Cause me, I dey hustle for my thing. As you dey Ghana, which government dey give artists money make they take do something? As you dey Ghana, which royalty system dey fit give me money? They will know say, oh, for pay back one tax. Which, nothing dey go on like that. But when man hustle make money, there's somebody one guy, oh, everything. Make I see this Ghana and make I hear some foolish talk like that. E go over everybody for this country. But man, we vex for this country. We vex already. So make nobody come dey use this stupid music thing they do for Ghana wey money no dey inside, wey all of you, if you wake up there, if you say, some people say they be bloggers, kwasia blogger wey no get money. Blogger wey life in say beggar. Then you wan come talk, why is Shatta Wale doing? Shatta Wale is upset. Kwasia. Blogger wey no get investment. You no want investment. You put plenty of you dey, you no get money for bank. The money wey you get to chop all. We will get money wey go keep you for the next 35 years, 50 years. Your mother. You go fit save money like that. You go fit plan your life like that. When you get money, make the next 50 years. Your mother. When we dey talk, then you wan talk some. You fit say e be joke thing, eh? Or if you say you play thing, so you po, sometimes the funny when I come live like this way I talk, somebody fit say maybe all the things they talk. Eh, bad man. E no easy o. Don't see am like that o. Man, hold down. Me, I hold down. Me, I hold down. I dey tell them, this is what I dey even tell my fans every time. Make they believe in that philosophy, 'cause I no go fit come lie to my fans. Why I go lie? Me, anybody wey know me for street knows I no dey lie. Me, I be the most realest artist in this fucking country. I be the most realest person. When I dey talk, I be like, play, I no can. Why I go come lie for you? For what? Make you do what? Foolish Bhim Nation fans. Foolish people. That when man dey talk, you no wan talk. You no wan listen sense. 'Cause you are in the dark. Your artist, they do everything in the dark. They do everything in the dark. So when you dey there, they fit say, "Oh, oh no, oh yeah, oh, but why is he doing? Oh, why is he doing stuff?" Because he be disabled. Your artist, he be disabled. He be disabled person. E no be insult. If you go America, you go see car park disabled because he get accident before, so he get special car park 'cause he be disabled. E be something wey dey do so, like if you no dey perform for where able people dey perform for, 'cause if they come say they for give am disabled stage, everything for am e for be disabled. But here we dey no get those incentives, so disabled go fit comot gown for able people dem at top.